entre 2012 na 2022 nta muntu yigeze avuga M23. Muri Congo baravuga bati mayimayi bati ntuze bakabagwanya Rokarma mugabo nta kibazo zigeze bitera. Rero sinumva ingene danku uhiga inyishu y'ikibazo ca Congo abo bantu bitwa M23 utababajije. Donc muri logique ya Tshisekedi n'abandi izo mvura imontre que uvuganye n'u Rwanda abavuganye na M23. Mugabo ni bimwe twavuga burya hano mw'isi nivyo hari ibintu bivugirwa aha ku meza abantu bakabibona bindi bikavugirwa munsi y'urutara n'ibindi sinokubwira. Mugabo ico ngomvye kuvuga ni iki, baba bashigikirwa n'u Rwanda baba batashigikiwe n'u Rwanda, aba bantu n'abacteurs bakomeye batabwirizwa kwirengagizwa. Kandi yaba vy'ukuri bari abantu inutile badakenewe, izo za Doha ntibaba birirwa barabahamagara bagira bati n'abateroriste n'abasigwa na Al-Qaeda n'ibindi bati ntavyo tuganiramo. Turazi ko hamaze kuba amasezerano atandukanye n'integuro z'amasezerano n'ibindi. Urumva rero ivyo vyose bituma nibaza nimba vy'ukuri aya masezerano azorama, kuko nk'utwara M23 AFC M23 iyo coalition yitwa Nanga nabonye avuga ati jewe ivyo bintu ntibituraba atari n'amasezerano y'u Rwanda na Congo, ati twe turabanyekongo kandi turi iwacu. Hari n'uwo nigeze kubona yitwa Lawrence Kanyuka abaza ati mbega abo babirigi bavuga ngo tuwithdrawing tuje i Buruseli tuwithdrawing tuje. Donc urumva n'abantu bavuga bati twese ibintu navyo twemera vy'uko we are backed by Rwanda navyo twemera. Hanyuma ikindi kibazo kirimo nico uko muri ayo masezerano ubona bakompara bakanagira parallelisme, ibintu vyo kugira gutyo utiki gisa n'iki bagakompara, ukabona ko bakompara FDLR na M23 bati wewe gende neutraliser nanje ngiye ku neutraliser. Donc par conséquent nous avons deux groupes des organisations négatives, forces négatives zibiri gende neutraliser nanje ngiye ku neutraliser. Mugabo uri kurumviriza aba bantu ba M23 nivyo netranje kuri ico kibazo cabo bamwe ntitwakibayemo, naho burya wovuga akababaro kabo ariko burya haraho toshikana. Je nama mvuga nibi vy'i Burundi wacu n'ibindi hari ikintu udashobora kuvuga ku rugero, udashobora kuvuga neza ku rugero nk'ubwo umuntu yabibayemo bimwe bita bimwe bita ngo ijoro ribarwa riraye. Donc udashobora kubisigura neza. Abantu bagiye babaye iyo za Rwanda iyo za Bugande bakwiriye isi yose, ahandi bagize gutya n'abaduhungiye ko mu Burundi babatwicirako, abandi reka sinokubwira n'abantu baranabahigiye izina juridique babita ngo ni apatride, abantu batagira cepfo ca ruguru batagira igihugu. Nuko ejo bundi bagize gutya bati ibintu nivyo bandanye uko reka dutahe. Ushobora kubakompara n'abantu bagiye muri Congo bakitoreza amatagisi mu banyagihugu bakidandariza inzahabu n'ibindi. Abantu bavuye iwabo bamaze abantu, ntushobora kubakompara n'abantu. Urumva ivyo vyose burya yiza kurisha ihera ku nama. Reka ntaruke ku kindi cimviro nagize. Hari rero inkuru nabonye kuri BBC Gahuzamiryango, ni iki gisata ca BBC c'ikirundi n'ikinyarwanda. Hari ngo umuhinga w'umunyamerika, umuhinga kandi wo mu karere, niwe ariko aravuga ati burya
eh, ati ibi bintu vya ntuzenya vy'aya masezerano ati vyoba nyene vy'ukuri bizozana ivyo vy'amafaranga abakira bakarusha bakira ni ukuvuga iwacu urazi ko iyo ibintu birimwo amahera bije bironka mu bakuru haza ingorane natwe baciye aho tugashikirwa nuko rero urumva uwo muhinga yariko aravuga ati amfete aya masezerano nta kindi arimwo atari uko Etats-Unis ishatse kudevansa Ubushinwa ati Etats-Unis iriko ikora ibishoboka vyose kugira ngo idevanse Ubushinwa sur la scène y'abantu b'exploita Congo ati kuko Ubushinwa bwariko buramera nk'ubufata igice kinini kandi murazi ko Congo ni grenier y'ivyo vy'amaminere ni grenier y'ivyo imbaho nziza zimwe babagabo b'i Burundi bagurisha mu Bushinwa n'ibindi bon mugabo urumva abaye ati birya vyo gusoma ngo ntuze nico gituma urumva navuze ko baciye hejuru mugabo igikuru n'ivyo bintu vy'amaminere Etats-Unis ivuga iti on doit affirmer ya notre grandeur ibi rero urumva bica bituma ko ni nk'ubundi buryo bwa colonisation ubundi bwoko ni bimwe bita neocolonialisme iyi neocolonialisation igituma ari ikintu kigoye umuntu ntunyecishemwo aka kantu ngira ngo igihe kimwe canke ndazoronka ico agomba kubitubarira ko abizi ko azobivuga je nanje ndibaza i Burundi nako nshishijemo ariko kaja muri ivyo urantunga i Burundi mu 1993 le président Melchior Ndadaye aragandaguwe abanyepolitike abasirikare bo hejuru n'abandi wumva bavuga mu ntuzenya ngo baca bahungira ngo muri ambassade ngo ya Etats-Unis ngo y'Ubufaransa ngo ya Belgique cane ivyo bihugu bitatu nuko haheze umwaka umwe canke udashika nako haheze amezi nako nta n'umwaka washika nta n'igice c'umwaka cagera kuko bimwe vyabaye mu kw'icumi 1993 indi bica biba mu kwa kane 1994 naho nyene uca wumva ngo abanyepolitike ngo baca bahungira ngo muri ambassade ya Belgique ngo France ngo Etats-Unis ibi bihugu usanga bifise ama ambassade ya za reka tutore igihugu wo hazard kuko urumva ambassade igituma abantu bayihungiramo c'est par convention kuvuga muti par convention iyi espace nimba ari ambassade y'Ubushinwa iyi espace hani mu Bushinwa ni wahatera uzobuteye n'ibiki n'ibindi donc c'est sacré hari protégé non pas nécessairement par ibigwanisho bihari canke ibiki sinibaza ko binahari mais par convention n'ahantu hatinjigwa urazi ko kera kwa muri za moyen age n'abantu bahungiye mu ntuzenya mu maeglise umuntu akagenda akakiruka muri chateau kanaka ya archevêque wa hehe vyaba biheze abamukurikirana vyaba biheze mugabo ico nagomba rero kuvuga iyi relation paternelle ibandanya mu kibi bihugu vyacu mfite je novuga ko irateye ikigongwe kuko ubanza no kuraba aba bakuru b'ibihugu bakomakomeye ngaho iwacu tubona tukagira gutya tuga sinokubwira ugasanga twakangaranye twagize iki ubwa mbere vyanteye kwibaza kwawe nivyo nibajije kubera iki iyo ratification iyo accord de Washington itabereye muri White House nivyo hariho utwensida twaheruka kuhabera shwaka yari n'abaga abo muri garde yaho hari abahaguye n'ibindi mugabo kuki batabajanye
vyoba ari bimwe vyo kugira ati abantu b'intuzenya batware hariya aje usi kwerekana ntuzenya urazi ko uyu mukuru w'igihugu ca Amerika arafise gose inyota yo kuba asanzwe ari umuntu parmire kandi so monde mugabo de se démarquer no kuvuga ko ari gitangaza navuze ko usanga afise ikintu kimeze nko gushaka ngira ngo kuja kuri imwe nibi vyabagandi urabona basize amazina aba bagandi aba bangira ngo ngira ngo babamina naba bamperere babantuzenya babagira iki nibo basize amazina atazopfa zimanganye afise des signes zirendere bire ewe ariko vyo nivyo narinshishijemo murantungana ariko rero ndavuga nti uretse aho vyabereye mu nyubakwa yitiriwe Donald Trump nyene icambere nababajije kubera iki ivyo bihugu bitatu kuki tutumvise abanyepolitike bahungiye muri ambasade y'Ubugande mu Rwanda canke bahungiye muri ambasade iri ngaha kuri Avenue Moso bayita ngo ziko ari ya za Cote d'Ivoire canke zande n'ibindi mugabo cyangwa ibintu bavyateguwe n'ibindi ivyo twoba tugiye mu bindi mugabo gusa nariko ndavuga ibi bintu vyaho babakiriye hanyuma no guhagarara ngo raba ngene barabana ngo abantu barakundana ntibimeze nka bimwe hari ukuntu kw'ishuri twiga za primaire twahora tugira gutya tugaterana amangumu hanyuma rero bakadutuma nk'abavyeyi n'akarorero abavyeyi rero bashika mwicaye nka harya muri uduhungu tubiri twicaye harya canke dutatu gutyo bakaca bavuga ngo heraba ngene ngo ntimuzosubire ngo urabona ngo ukibaza umukuru w'igihugu avuga ngo raba mwene barabana ngo abantu ngo they like each other ikindi rero canyumije sinzi ko ari je numvise nabi hari ahantu hageze uyu unya atwara leta zunze ubumwe za Amerika avuga yuko ngo ari perezida yitwa Kisekise ukibaza perezida yitwa Kisekise ninde uyu muntu donc vyanyukije hariho igihe wari premier sinzi ko n'uwakiri premier ministre wa Espagne yigeze kugendera igihugu kimwe co muri East Africa siniriwe ndakivuga iki gihugu rero co muri East Africa iki gihugu co muri East Africa uwo premier ministre wa Espagne abarahagurutse rero dufate ko ico gihugu ari Burundi reka dufate gutyo aba rero arahagurutse uwo munyeni cubahiro ati hano urva ko ari Burundi ati hano rero dukoraniye ati nagira gose nshimire umukuru w'igihugu ca Senegal ahantu bose bikora ku munwa ati ibi bintu nibiki umuntu arahanantuka yava akaza atitayeho kumenya le minimum des choses umukuru w'igihugu waho hantu ibaze ko wowe ugiye ahantu mu rubanza bakaguha umukenke utisoma kwa gato n'akarorero ukaba urahagurutse uti ndashimiye Semibira Semibira uri kwa gato nuko uyu rero uyu Trump baravuga ati perezida Kisekise ukibaza Kisekise wari we ukabibura yewe point y'imbere y'anyuma nagomba kuvuga FARDC nako FDLR muranduka FDLR hari ikibazo nibajije ese ubwo yosenywa uko nyene gucyonyi nka bimwe abantu bavuga bati mbo Etat Islamique turayizi ko iri baze muri Iraq reka tuyitere tuyimanure urazi ko yagiramika ikaja za Syria gushikaho bavuga bati ntabikiri andanje dushobora kubandanya tugira nkuko vyari vyaje karumva Etat Islamique ariko iragenda ikwira nibindi donc ico ndiko ndashaka kuvuga sekwa ico ndiko ndashaka kuvuga FDLR eske iri ahantu nkuko wovuga uti iri ahantu igoma iri ahantu ubwa mbere n'abantu bafite ideologie iri très dangereux iri nocif
pour des sociétés. Ufite bijya bintu bapresha, ushobora kwibaza ngo c'est nocif pour la société rwandaise. Mais non, c'est nocif pour toute l'humanité si vous voulez. Donc ibice bigenda gute? Aba bantu ntabwo ari abantu wosenyura ngo nuko ngo uri Trump wambaye ikaruvati ngo wasinye ngo urabivuze, ntibishoboka. Hanyuma ikindi kintu abategetsi donc bo hejuru aba degenero aba donc bariko bashaka baranasaza bakuru canke n'abandi bagiye barakorera mu ngata, usanga ari abantu bamenyereye kugira ivyo nokwita mu gifaransa l'emprise sur les autres. N'abantu bamenyereye kugira amajana n'amajana bafata nka kurya kwa esclave. Ugasanga barafise abantu ngo bategeka, ntabwo ari abantu bashobora ivyo bintu kubivirira ngo kubera ko gusa ngo wasinye ngo uri umuntu akomeye. N'abantu bamenyereye gutoza amataxe, s'il vous plaît, bamenyereye gutoza amataxe mu bice bari babayemo, naho bahungiye nivyo bagendamwo. Ibi rero c'est un danger pour nous les Burundais, kuko abategetsi bacu bariko barabaha karibu iwacu, nuko bazoshika mu Burundi. Je mbere hari ibintu bisigaye biba nkumva ni ibintu ntari bwumve, kandi CNDD itajejo ibintu vyo kugira gutyo kumva ngo tuzoza turatoza ngo amanda ngana ukungu. Ibi bintu biharawe mwe mubibona gute? Ega muri Kongo niko vyatanguye, ngo umuntu ngo ashoye amakara ngo acaduhaya, ngo umuntu ngo afise inka ngo naduhe taxi, bagasubira ngo umuntu ngo agize ibi ngo naza nibi. Niko vyatanguye. Urumva rero ikindi kintu catumye nibaza ati aba bantu boba boroshe gusambura ni ibi bintu vyo kwexploita ubutunzi bwa Kongo, inzahabu. Uba bakubarira ko nk'ibi bintu vyo gucana ibiti vy'amakara, niko bari babifisemwo intuzenya cane, udandazwa cane. Nta muntu yajamwo, nta muntu yinjiramo atagize. Hanyuma ikindi kintu n'abantu bamenyereye kwikonstitiwa, mugabo bakikonstitiwa bigira victime, baturabona abanyagihugu bagowe. Niyo bandika uzurabe amakomunike yabo bavuga bati turi impunzi zibagiwe na HCR, bati ico dukora gusa twaragowe, bati none se ati ni autodefense kuko murantunga tu Rwanda rwama bifuza kuduhonya n'ibindi. Rero hari ibiganiro mpora mbona kuva kugira bati benshi mu ba FDLR n'abantu uko bava mu mashamba y'abaja hariya, ko bava baja hariya bagenda bajanye n'imiryango yabo. Urumva ni ikibazo kiri complexe ku buryo utovuga ngo nuko gusa wambaye costume ngo ugaca ngo usokoza imishatsi miremire ngo ugasinya. Bishoboka ko bishobora kugenda gutyo. Ikindi kintu nabonye ko bigoreye ko nuko bu rero basigaye bafise ababafasha, kandi ikintu burya nuko sinzi ko abandi mu gitahura la gravité yacu, nkuko je mpora ndacibaza. Je mpora nibaza nti mu myaka yahera ngira ngo za 70-80 abantu bari bafise iyi ideology ubona iteje akarere guhagarara n'ibindi, wasanga ari abantu ibintu babivugira munsi y'urutara binyegeje, bakaca biruka, umuntu yabafata agakuramwo umwe akagira gute, ariko bakiruka. Il ne pouvait pas se constituer, niyo bikonstitiwa bavyita ko ari amaforce negative. Ubu rero birateye ubwoba kumva iyo mihari ya za FDLR n'iyindi yaho ifatwa nkuko imwe isigaye ifata ibihugu nk'ibi vy'i Burundi, ukumva ngo babatagatifuje ngo bavuye Arusha, babasumbuka kwa amazi matagatifu y'Arusha. Sinokubwira mu kanya gato baba bahinduye ngo abanyepolitiki. Ibintu vya ideology badefanda ngo bibaye nako nanje nyene ndabateye iteka. Nta nubwo ari ideology, ni ibintu badefanda vya propagande, bo bakavyita ngo
ngo sont des idées à défendre. Murumva ikibazo aho kiri, ikindi gikomeye inkizo za FDLR zisigaye zifise abantu bazishigikira, non pas des entités, abantu batanu batatu bane bananiranye, mugabo ugasanga ni igihugu, ugasanga ni igihugu nk'iyi Kongo. Urumva nk'aba ba Kabira baraje bagira iki, Kabira fisi yaraje amera nk'usukamwo make, uretse ko nawe yakoresha ubujyaja bw'urwego ruhanitse, vyongera ngo serahe ya politike sino bijamo. Mugabo ntabwo yigeze yerura n'ivyo vya FDLR, barumva ko abivumira ku gahera, nubwo yoba yaraca hirya akongera akabafasha. Mugabo ubu abantu basigaye berura bakavuga ibintu bitavugwa. Aba rero ba FDLR baragoye gusenyura, nico nagomba mvuge. Uravye des affinités bafitaniye, non pas des entités zirizore z'abantu, mugabo n'amaguverinema nk'iyi guverinema yacu y'u Burundi. Hari ikiganiro nigeze kuraba, umuntu wo muri FDLR yavuga ko yahanandutse hiyo za Malawi, za hehe, akagenda afise ntuzenya de contact, yabwirizwa kwakirwa n'umuntu yise ngo Colonel Musaba. Colonel Musaba abantu bamuzi ni jede mu gisirikare c'u Burundi, sinzi ko yoba ari wakiri ntuze, mugabo yarigeze kuba kuriye iperereza mu gisirikare c'u Burundi. Bagiye barabakiriye, avuga ko baciye babatuma ati rero turakeneye abantu nivyo bari muri FDLR, mugabo baba barabaye i Burundi canke bagwanyeyo. Yewe ati bivyaye intuzenya bimwe vyo kuvyara bari amavuta n'amasoro, sinzi ngene babivuga. Bati nanje naragwanye ngwana no muri FDD, atumva nuko barabakiriye n'ibindi uko vyagenze, sivyo nagomba kugarukako. Mugabo urumva ico ni ikindi cerekana ko vy'ukuri, ikindi cerekana yuko vy'ukuri FDLR ko ifashwa n'Uburundi, ivyo si ibintu nka vya bindi vy'amayobera matagatifu abantu bagira gutya bagakora ku rumenyetso bagataha batamenya yariyo. Donc rero ico niko ndashaka kuvuga. Point ya nyuma ava yuko ngira ngo hoza kugira uwundi ateramwe ikindi cimviro, navuze ko ari point 10. Point ya 10 ni ikibazo mpora nkunda kwibaza no ngaha anyerekanye ndacibajije. Nubwo ubwo mu gutorera umuti amakonfli, est-ce que les négociations vy'ukuri zoba zitora umuti urama? Ahora haba ingwano za prise, zakaba ingwano zande zahera umugabanesheje uwundi ibihumbi bikahasigara, mugabo uwunesheje uwundi akamwuba. Aba ba Napoleon n'abandi n'ibindi. Mu nyuma havuye haduka ibivyi kuvuga ngo ntuzenya ngo yamanitse amaboko n'ibindi. Mugabo ico je nagomba kuvuga, si ibintu vya negociation birafasha vy'ukuri. Kuki aba bantu babidushirako baja kutubwira ibintu iwabo batigera bakora? Nabahaye akarorero kari simple. Muri Etats-Unis hari imyaka yashitse abirabure baravuga bati no, trop c'est trop, turazira uko dusa, turabura des opportunités kubera uko dusa n'ibindi, trop c'est trop, on en a marre. Hari uko bagaragaje akababaro n'ibindi murantunga. Hanyuma rero abategetsi federal cane baraja hamwe baragira uko biga, izo redresse baragira amatexte meza n'ibindi, notamment nk'ibi vyo guhagarika ntuzenya traite négrière n'ibindi. Mugabo nta hantu usoma ko ntuzenya uyu yitwa Martin Luther King yaciye ahanantuka iyari aja kuba generali Washington, n'abandi bamufashe. Burya notre malheur rero ni ibi bintu biragoye, ariko baturemeye ibintu nabo nyene ubwabo batigera bakora. Hanyuma kandi nanje ndibaza kubera iki Afrika ibintu bitubako usanga nka vyose bisa, abagwana nk'ubu hari abandi bantu bariko baragwana muri je crois ko ari Mali. Rero histoire uriko urazumviriza ni histoire ija gusa nk'ibi vya M23, n'abantu bahogwa yuko ngo ari abantu
yewe sinobijamo ariko uze urabe ibintu bija kumera nk'ivyo kibaza kubera iki vyama biza bisa. Rero iwacu hari ibintu vyigeze kuba les grands penseurs b'iwacu baragiye hamwe bafatanya ukuboko bakazunguza umwe agafata ukundi bati twiyemereje iwacu ubumwe bw'abarundi n'ibindi bakaririmba, ariko nta gihe caheze abantu bavuze ko batoye umuti bati ndadaye wacu arihe, abatutsi cane cane baratemagurwa bakarahava, ibihumbi vy'abantu biragira, abandi nabo baragiye baje Arusha baratagatifuzanya bati mbatiza kwibi untagatifuze, nuko uwundi akaza nawe akamutagatifuza mwibi bati tugende, uwundi rero ngo ashike imbere amenya ubwenge uwo bari bazananye amutsinda mu nzira nuko aramwangaza, ariko vyo sinobijamwo. Ico rero nagomba kuvuga ubwo ntivyoba ari uguhiga uburya umuntu yamaze kurwara nka malariya, gome iyo migera ya malariya ikamara kuja mu maraso kubera kumeneka umutwe no kwaka umuriro no kugira iki, ushobora gufata de tranquiliza nka paracetamol ugashiramwo umuntu akamurira ukazima ntuzena n'ibindi sinokwira, ariko burya imigera ya malariya igumamwo ntahibigiye. Sinzi n'umuntu yari avuga ati rega hajya bujanye ntuhavugira ngo n'umutwe nta nubwo ubukiri kurakurya, umutwe ubukiri kurakurya gusa sekarma zituma cerveau itabigitanga ya masinyo yo kukubarira ko umutwe umenetse umuriro wakasi no kwira, bimera nko gusamaza cerveau ntibigitanga iyo interpretation y'ukuri. Nk'ivyo rero jewe niko mara ndabivuga mugabo nkagira nti niko ndavyumva, none rero yemwe mwebwe duteramanye muvyumvira kwiki kadufata aka kazi, muvyumvira kwiki amasezerano wewe uravye abo ariko baraza ubu natanguye mvuga ko atari amasezerano ya mbere, twagiye turanacisha hirya tugira tutaye amasezerano yagiye aranka cane cane kubera ibi n'ibi, rero nsozereye ngira nti ntushobora kwiyataka ku kibazo utinjiye mu mizi, mbira uti mu mizi iki kibazo umuzi wacu n'uyu ugaca rero ugihigira umuti. Abagiye muri ibi vyo gutegura ubumwe bw'abarundi sino bagayira, hari umuntu yeze kuganira rwose barambarira ati nta kindi kintu cokiza Uburundi atari ubumwe bw'abarundi, mugabo namwumviriza nkumva ko abivuga cane cane kubera ko yari muri iyo komisiyo canke yari mu bateguye ico ciyumviro, mugabo jewe ndabibona ko ari nk'ivyo vyose vyo guha umuntu arembejwe n'inyonko ukamuha paracetamol. Nuvyo jewe rero muri make nimba wanyumvirije ivyo nariko ndavuga nuko ngira nti ivyo vyose aya masezerano ntavyo mbonyemwo bizorama, ariko nivyarama vyoba vyiza, vyarama vyoba vyiza tuzobishima nuko. Yego jewe nivyo rero nivyo nabonye, wogira ico agomba kuba aravuga yotuyagira gato hanyuma tukaca twikebanurana, urabona amasaha yuko atera aguma yegera imbere. Nivyo mugabo mu kurindira ashobora kugenda mvuze nti hari igihe mpora nibaza ko aba basogokuru bari bagiye hamwe muri za 60 bakagira iyi movement ya decolonisation, bataba abazungu n'ibindi ivyo kudukubita twambaye ubusa n'ububindo bakadukubitira imbere y'abana, abandi bakagira iki bati turavyanse. Je nibaza ko bagarutse bakabona le degré ya neocolonialisme turimwo, nibaza ko agahinda ko bica gusumba ko bari bafise ico gihe, kuko urumva ico gihe bari abazungu bari ushobora kubabona physically kwakira uti baratubujije guhonyora hariya mu bisagara data vy'abazungu bikomakomeye, mugabo ukibaza uti none bigenda gute ngo tube turi mu kamaramaza nk'aka turimo. Abantu baraza bakifata nk'aho umenga ntuzenya
nta relation y'ibihugu ku bindi, kandi jewe natanguye kubona ko ibi bintu bigoye, kiragutyo ukumva ngo ministre wa relation extérieure w'igihugu ngo nuko gikomeye quelque part ngo yagiye mu gihugu citwa XY guha amategeko un président de la République. Ntibaza nti none nagira uyu muntu yari kuganira na ministre wa relation extérieure w'aho hantu XY. Mugabo urumva ivyo vyose biva no kuri vya bindi biva no kuri vya bindi bavuga vy'intuzenya, burya umuntu akugaburira, umuntu bukeye azinduka avuga ati mfashe ibingize gutya n'ibindi, erega burya abakuruta nyene nta kumuntu yobivuga. Nivyo vyibi rero ubona barazinduka mu gitondo isanfu yaba abantu amamiliyoni bapfa, abakenyezi bafatwa ku nguvu, abakenyezi binjizwamwo ibitinjizwamwo mu bihimba vyabo vy'ibanga, aba bagabo botswa babona, aba bagabo bagira iki, ukumva ngo ntuzenya ngo kizotorera umuti ivyo bibazo, ngo ni kubera ngo ibibazo ngo biri economique. Rero kandi urumva uwo muntu w'umunyacubahiro abivuze, nkanje urumva ndashobora kwijandajandira nkabivuga kuko nta butegetsi mfise, ariko ibi ndiko ndavuga ndazi ko ari benshi badashobora kubivuga, bashobora kuvyiyumvira gusa ariko badashobora gucira hasi. Nivyo rero urumva uriko uraraba, uriko uriyumvira gira uti ibi bintu sinzi aho bizogarukira. Baranaza rero bagatanga des interprétations ku bibazo bari totalement étranger kuri ivyo. Uko baje bagatanga insiguro y'ubuhutu n'ubututsi itari nayo, bakatudiviza bakagira iki, niko baza bagasigura ibintu afite sindiko ndahindura iciyumviro, biko bigaruka kw'ibi bintu vyaraye bibaye muri Etats-Unis. Bakuru b'ibihugu haragiye barasinya, mugabo ukabona ko nariko ndivugira nti yaba expression faciale, yaba expression corporelle, yaba n'ibindi n'amageste bashaka, vyarerekana ko bakuru b'ibihugu vy'ukuri umenga bahatiwe kujayo. Ntabwo yari rendez-vous yabo, mugabo aussi kuko Etats-Unis iri muri course yo kudevansa Ubushinwa muri aka karere, bakagira bati reka da, bati urumva utitavye abo banyacubahiro ureka kubitaba bakaguhitana, nivyo ukitaba rero ukigira urabe kumara kabiri. Hahandi nariko ndabivuga, uravye ivyo basize inyuma, ibigwari ingwana ahubwo yakaze gusumba, ni ibintu vyerekana yuko vy'ukuri ata esprit y'amahoro ibi bintu je ndabibonamo. Rero umva nivyo ariko ndavuga nti ni nka bimwe vy'iwacu, abantu baririmba bose bafatanya amaboko bati twiyemereje hano iwacu ubumwe bw'abarundi, ngo abantu bose barakundana, ngo twabihejeje, ariko ata n'igihe giheze, tari imyaka 5 iriwe irashika, abantu bagatemagura bakasasika inganda, bakagira iki, bagasasika inganda. Fete urumva nivyo jewe nari nashatse kuvuga ko mugabo ku vy'ukuri ntabeshe, nta mahoro mbonye azanywe n'ivyo bintu. Bazoguma gusa bajongera baraba uko ivyo vyo kwexploita ivyo vy'ubutunzi bwo munsi yo mu kuzimu bakeneye vyoshikwako n'ibindi. Mugabo ivyo kuvuga ngo aba bantu baribwa babona, aba bantu bavyara ntibaheke n'abahetse ntibakuze, ibi bintu abo biraba batihagazeko ngo bigwaneko, nukuri nta nyishu mbonyemo ku vy'ukuri. Nivyo reka simvuge menshi, urabona ko jewe simpora nkunda kuvuga iyo nahejeje ivyo nari nateguye,
nibimusanga utanguye kuvuga kari murore umugani w'abarundi ejo bagufata mu kanigo ukumirwa uti ibi bintu sinarinzi ko nabivuze yego me niba bavuga ko le diable ari muri detail nivyo rero ndabakengurukiye hamwe atawogira ikindi ciyumviro yongera ko muri commentaire ntawe mbonye nivyo ndabakengurukiye gose rero mwebwe twateramanye reka tuzosubire tubonane ku munsi wa kabiri tuganire ivyavuzwe byaranze inondwi kandi je ndabasaba gose burya hamwe umwe yoza akavuga inkuru imwe uwundi akavuga iyindi uwundi akavuga iyikurikira yewe ntaco tuma nabwo twaba duteramye turi abantu 10 gusa canke 5 burya twotahana inkuru zitanu byaba amahire bimwe bavuga amavuta vyara amasoro canke amasoro vyara amavuta wazana nk'inkuru zibiri zikaba 10 nivyo gashikanyi ndabaramutse mwagira muterera icimviro mwiriwe aho ndi buriko burira nariko ndatwara nase yuko wotamba wirorera ngo wavuze hanyuma ngo uragenda abantu biwacu murabizi ntibabura icyo bavuga ati watambye urirorera nase ko wotamba ngo wirorere naguma no gushimira abaje gukumviriza hari ibintu wavuze ni kubera nariko ndatwara byaguma bingora uko hari umuntu byagomba ko ntereza kumugita ku telefone byancikanye sinabikurikiranye byose nagomba gushimira kuri ibyo bintu wadondaguye mwe naho byagiye birancika ariko icyo ngomba kongera ko hari abantu nkuko yavuze muri iyo mihari umenga kwica umuntu byabaye akamenyero agacyatwara amasezerano abazungu bakaca babashigikira iyo mihari y'abagenosideri sa FDLR safatanije na CNDD ugasanga barihaye ko umuzungu aca bashigikira baheza kwica ngaho bakaca baza bariruka abazungu kuraba ukibaza icyo umuntu aba yarazize rero mu bucimbiro cyanje mvuga nti nuko ubandwa ubabaye niwabandwa urugi ngo ubandwa niwabandwa urugi nuko umurundi wese wawe wese ubwo byaratandukiye kare bahiga ubwoko bumwe urumva ko bahiga abantu bose ubwoko bwose bagenda barahitanisha kubera n'ibyo by'amaminere buryo umuntu ahaze aca vyura n'agafu akabona ko asumba isi yose nuko abarundi bose bakwiye kumva ko bagwaye ikintu kimwe kwagarika ubwicanyi ariko naho nahanura n'abantu b'abategetsi mu Burundi rero natembereye mu Rwanda ari umugabo witwa Kabuga yarakize hamwe ubona uraho mutunzi wamusiga ugenda ugasigara abona n'ibisigisigi vyiwe ibisigi urumva ibintu vyiwe bien vyiwe ariko kubera ikosa rimwe gusa yakoze akawika ikamyo zuzuye imipanga agahigwa bukware n'ibyo atunze bikagenda n'imyigira hamwe atamuntu yonareka mu kintu ciwe rero abo bantu nimba ibyo bagomba kurya ibyo bivyo bagomba kuzobirya bagabanure bahagarike ubwicanyi kandi bagende babukaravye kuko naho wokwiba miliyoni zingahe amamiliyoni y'amadolari ufise amaraso mu ntoki baraguhiga bukware no paserma yuko bakwanka mugabo bagomba yuko nayo mahera bayagutwara kandi bagutwara imbere y'ubutungane abazungu nyene ntiyagire na kimwe ivyo ufise byose barayikwaka kandi biroroshe kubitrasinga rero n'umukiyo biroroshe kwinyegeza hari ibintu rumonda aho tugeze abo bantu babicanye nabo bazokwinyegeza biragoye kwinyegeza muri munderi none nk'umwana wawe uzomuza gufata telefone umwana wawe uzomuzirika kugumana contact na bagenzi we uzomwigisha primaire secondaire na university abo bakuranye baramwibuka visage uzoyimunyegeza
biragoye nuko hari igihe abantu babicanyi kumbura atabakoresha ubwenge ibyo bari mu ngira kenshi mu bisanzwe jewe ni nkuko nkunda ama documentary investigation umuntu w'umwicanyi biragora ko agenda adafite trace biragorana akarenda bereke mubona nko muri documentation baraza bagafata abo bantu bakabanyurutsa okay nta wuzi iyo bari barabishe cyangwa barabatorti ikintu bibagira ni cyane nuko muri bo badashira guheza manda yabo batabaye abansi umwe gusa azobivuga azovuga ati kanaka niwe yakora ibi niwe yadutuma ibi urumva aho rero intango ya investigation bitanguye rero ingorane nizaye tworindira ko abazungu ari bazogenda ko babiruka ko babisanga ko amafaranga birambaza n'abarundi uzana umuntu arekuye akahodiyo ogende kuye ngo ojengo ngo umusirikare umusirikare ko hejuru n'akazi kagashirako abantu bacasinzira ngo sende diragiye urya ni wenyene ni umusende yabikoze amabare siko namwagize umuntu akaja yatuka n'agahari ubunyene ngo tubatanguje umuhari mwedo turasome no mwaro kabomotse kubera iki babonye ko mengari ibintu bigira bihinduke mu kirere bariko bari iplasa badekara umuhari ejo cyaza bafora mada ngo twe twaduse umuhari kube kwa sendede wasanga nta namwe bigeze bafata cyase umuhari bawushize ku izina tugiye mu masezerano ukareba vyita kukwipanga tutegeza guhaguruka tuteza kumenya abagabo bashinga ntahe bakaja mu apana bamwe binda bakamenya ko ibintu arabaru twe tuzovyihindurira kandi byo Burundi biroroshe nuko bishira kugora bivuye kuri twebwe nyene kandi nuko bishira koroha bivuye kuri twebwe nyene ukabona nk'abantu ngo bagiye Washington gusinya ntibahamagawe nabo barimo muri ubwo bwicanyi ngaho barafoye madanga aho bafoye ibifuwa barinjiye hari na Washington twebwe natwe turasinziriye nta byo gusinzira kanguka tinyuka abo bantu bafise amaraso umuntu kubwicanyi bukwica abarundi bose badacaguye ubwoko bazohagarikwa kubera mwarigiye mwibaza muti bica abatutsi ega abantu abatutsi bahunze atari ubare utapfuye yahunze icyo basigaye kubera agatoki kamenyera ukomba kamagahese baca bahitana bene wabo ni sawa n'ivyo nabonye ko abadogije sindamwitije amajambo nawe ashobore kubandanya ko je niko ndatwara kandi ko ndantwara muri weda itari nziza sawa sawa urakoze kumirira amategato uti ntwavumera nka bimwe by'abarundi byo gutamba umuntu yirorera agatamba akikiriza akagira gute sinokubwira urakoze gose reka twumve dignité cagomba gushikiriza dignité ndabaramukije Yego urakoze cyane urakoze ndabaramukije mwese nabo turi kumwe sinzi ko munyumva yego turabumva ni muduguye kwijambo biratomoye murakoze cyane turashaka kuvuga ndabiye ku mutwe w'amajambo mbaye abarundi ikibazo tuja kugira cyane ni iki ubundi politiki isaba nkunda kubivuga kenshi mvuga yuko politiki c'est pas quelque chose d'absolu politiki ifatira ku bindi bihugu aya masezerano ukwikira politiki biroroshe kubitahura nta nico gutangaza kirimo kuko politiki ikorerwa muri Afrika nikorerwa no mu bihugu bindi biteye imbere two kwibaza yuko ari le modèle me aho bija kuziraniye ari naho abantu baca bibaza bati wananijwe niki wabuze iki kugira ushobore gutahura so kiso pass kuri yisi Andris ndakubwira ikintu kimwe shaka ndakubwire vy'ukuri nukuri ndababazwa n'abanyapolitiki b'abarundi kandi simbabazwa n'ari mu butegetsi gusa mbabazwa n'abari muri opposition nabo nyine iwacu nimba se ngira nibibazo turimo ngira nibibazo tugezemo nahi igihugu kigeze hageze igihe twicara tukavuga imbonera kuri zeshe naka politike abantu ze abasendede bakoze ibi mugabo nimba ugwanya sendede basi fata akanya gatoyi
urabe politike y'ibindi bihugu basi. Uzi ko dufise abantu bitwa les politiciens banavuga yuko banagwanya na leta, mugabo bazi uti vy'ukuri urazi politike y'ikindi gihugu na kimwe basi wowe uzi, ugasanga uwo muntu nta gihugu na kimwe yobazi politike yacu kiretse kuvuga uyu muntu yakuriza atwaye abantu, abasenezi bisha abantu. Oui, ndavyumva. Mugi ikibazo bibagira ni kimwe. Politique c'est pas quelque chose d'absolu. Politike y'igihugu ikinwa ifatiwe ku bindi bihugu. Ikinwa ifatiwe kuri geopolitique. Ndashaka ndababwiza ukuri. Aho muribaza yuko CNDD yagize imbaraga zikomeye muri bose bakavuga yuko CNDD teza kuza. Aho mwibaza yuko ari kigwanira ukuri gusa canke hagiye muri geopolitique. Naho mbwira abantu none musa aba turi kumwe naba bavuga mvuge nagashikanye kandi ashaka je no kunyishura kuko je mu buzima bwe wanje simvuga umuntu ndamunenga ngo ndamutuke canke ngo ndamwibasira oya, ariko nukuri ntugire umutima wo kwibaza ntituje mu byo kuvuga ngo Andrés yavuze nabi ngo umuntu n'umugesera. Ivyo ntaco bisigura muri politiki. Gerageza kwanaliza n'umutima utekanye urabe vy'ukuri ivyo ariko arakora Andrés nivyo canke sivyo. Ivyo CNDD dikora no yigwanya ndabicishije muga ntuje gukora presque la même chose, kuko uja kwirotuva ari wowe uri kurahomba kuko niwe udafise ubutegetsi. Ufise ubutegetsi ninde no uri kuragwanya wewe, naho yo kwihenda ubutegetsi arabugumana. Mugabo niyo wihenda uja kwirotuva bizo gusaba iyindi myaka irenga 40 ukiri hanze. Naho mvuga ko muja muri politiki cyangwa kuvuga ivy'ubutegetsi ntuje gufatira ku maranga mutima ngo nje gurira Andrés ndamutuke ngo ijyambwa ngo numugesera ngo abantu bace baja kunyumviriza. Ivyo ntitubihagarike. Naho turiko turaja Andrés, kuko nivyo biriko birabuno musi. Nugende witegereza amaspace abuno musi aho kuja gupoza la question nk'iyo wabone kubera iki haba amakoro muri Washington muga mahoro ntaze oriyo kuyipoza cette question abantu bakera reflexion iri approfondie muguja gusanga abantu bagize amaspace bavuga ngo CNDD kabaye ngo CNDD ngo aho wayibonye kandi abantu bakabakurikira mugabo mubaza ati okay quelle alternative dufate basi ko CNDD ko avyanditse ari byo quelle alternative. Tugeze mu gihe tudashaka kwiyumvira, tugeze mu gihe nimba Andrés twankana nkaca mvuga ati Andrés namusanze ari gusa bija gukurura banka Andrés mugabe inyuma mbega Andrés niyo yambara ndafise ikindi kizotuma nawe adashobora kwambara. Ivyo nivyo turimo mu fanatisme ndababwiza ukuri. Mugabo abantu mwese muri ngaha waba ushaka unashigikiye ubutegetsi unashigikiye ivyo naco bintwara. Mugi ikibazo ndakubaza ni kimwe, igihugu ciwacu kimerita ivyo tubona mu gihugu? Bimerita ivyo kubera iki? L'accord yabere Washington, détrompez-vous, nimba vy'ukuri abantu muri ngaha mukurikirana politique ça n'a rien à voir avec ces histoires. Bifatiye kuri politique yo muri États-Unis, bifatiye ku nyungu za president wa États-Unis. Umuntu wese akurikira politique sinja kuja muri débat, mugabo nukuri ndakurikira politique bihagije pe kandi si y'Uburundi gusa. Mugabo qu'est-ce qui se passe? Vous vous retrouvez twese turiko tuja muri iyo narrative. Uno musi reka ndabaha akarorero gasanzwe kugira ndabereke abarundi uko tumeze. Abarundi bamaze igihe bahoze n'ivya M23 bivuga timiduma. Mugo no musi bumvise ngo intambara zimaze imisi zigwanira haje. Bumvise ngo intambara igeze Kibombe, ime intambara igeze ngaha, ngo ejo barashe mu ntuze. Bose baregitive. Bose bageze amatwi yashushe. Shutangura kwibaza vy'ukuri. Eske ni tongo igihugu canyu mukizeye ku bandi? Namwe ivyo mukora ntavyo mwemera.
kubera iki mwumva yuko kugira muvuge ikibazo c'u Burundi mukivuge kandi mugishiremo imbaraga ari uko M23 banza kwegera Uvira namwe bivyo vemera muravuga yuko mu mutima wanyu ndabaravye reaction mugira ibi ndabivuga nsaba n'ikigongo patera tukabaje nukuri mumbabari